Ég hérna sitjandi með Arnfríði Guðmundsdóttur sem prófessor í guðfræðideild Háskóla Íslands og hún var með erindi daginn á umhverfismálþingi og var að fjalla Lúther og siðbótina og umhverfismál. Hvað geturðu sagt mér þetta og tenginguna þarna á milli? Já, í ár þá erum við að halda upp á að það séu 500 ár síðan að Lúther hengdi tesuna sínar upp á dyr Hallakirkjunnar í Wittenberg og við erum að halda upp á eitthvað sem gerðist fyrir 500 árum en mér finnst mjög mikilvægt að við líka veltum því fyrir okkur hvaða merkingu þetta hefur fyrir okkur í dag í upphafi 21. aldar og Lúther með því að skrifa hann einhverjar tesur eða setningar þá var hann að mótmæla. Hann var að mótmæla spillingu, hann var að mótmæla andvaraleysi fólks af því fólki einhvern veginn var ekki að velta hlutunum of mikið fyrir sér og lét hluti yfir sig ganga. Þannig að ég held að það sé eitthvað sem að við ættum að skoða í okkar samhengi. Ég held að við ættum að skoða hvað það sem að hugsanlega gæti kallað á slík viðbrögð í okkar samfélagi í dag. Siðbót Lúthers hefði aldrei orðið að neinu ef að Lúther hefði bara verið einn prófessor í guðfræði sem að skrifaði bara einhver texta og neldi hann upp á einhverjar dyr. Vegna þess að siðbótin varð að hreyfingu. Hann náði að kveikja í fólki, hann náði að fá fólk með sér og það sem að við þurfum að sjá gerast í dag. Við þurfum að skoða hvað það í okkar samfélagi sem kallar á siðbót, á að við bætum siðin, á að við bætum það sem við erum að gera, á að við vöknum til meðvitundar og ég held að umhverfismálin séu þessi mál sem við þurfum að taka okkur á. Við þurfum að gera betur í umhverfismálum. Ef við erum kristin og í átum trú á Guð sem skapaði himinn og jörð, að þá erum við líka leið að segja Guð hefur ekki bara skapað himinn og jörð og okkur, mig og þig, heldur Guð hefur líka gefið okkur verkefni. Og þetta verkefni að passa sköpunina, að passa náttúruna, að passa hvort annað. Og ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum að vakna til meðvitundar Við þurfum að vita að þetta sé mikilvægt og við þurfum að kalla á viðbrögð við því hvernig ástandið í umhverfismálum og við getum hvert og eitt lagt eitthvað að mörkum. Ég get ekki gert þetta einn, þú getur ekki gert þetta einn, við getum gert þetta saman. Nú ertu að segja að við þurfum nýja siðbót, við þurfum að hafa svona breytingar til hins betra eins og í umhverfismálum. En hvernig gerum við þessa siðbót? Hvernig á hann að byrja? Eigum við ætla að fara og hengja upp greinar á Hallgrímskirkju? Hvað þurfum við að gera? Ég held að við þurfum hvert og eitt að bara skoða okkar eigið samhengi. Býtu hvað ger ég þegar ég vakna á morgnana? Og þegar ég fer að sofa á kvöldin, hvað ég búin að gera til þess að bæta umhverfið í dag? Ég held að við eigum að byrja þar. Og svona hópur af öflugum unglingum, ég held að það sé ekkert sem að vekur meiri von framtíðina og framtíð jarðarinnar sem við byggjum heldur en unglingar sem eru meðvitaðir mikilvægi þess að við pössum upp á umhverfið okkar, pössum upp á jörðina okkar alveg eins og einhver dýrgrip sem okkur treyst fyrir. Nú fyrst þú talar framtíðina og unglingar, ertu með einhver skilaboð til framtíðinar, til unglingar, hvað við getum gert? Já, ég held að við krakkar getum öll lagt okkar að mörkum. Ég held að þetta sé ekkert alveg eins og siðbót Lúthers hefði ekki orðið neitt ef að Lúther hefði bara verið einn gamall kall að kvarta, heldur að siðbót þarf að vera hreyfing og við erum öll í
bara okkar daglega umhverfi þá erum við að leggja eitthvað til málana. Bara til dæmis hvernig við umgöngust endurvinnslu. Það er ein hugmynd. Hvað geri ég til þess að bæta stöðuna? Hvað geri ég varðandi plastið? Hvað geri ég varðandi bara, sem sagt, bara öll þessi, fer ég vel með auðlindirnar sem að okkur er trúað fyrir, þessum dýrgrip sem jörðin er. Takk fyrir Arnfríður. Takk sömuleiðis.